Тема економски фактори и їх уплїв на положенє националних меншинох у локалних заєднїцох потераз нє отверана як тема за виглєдованє у академских заєднїцох и орґанизацийох цивилного дружтва. А о тим кельо держава Сербия видвоює за меншини, кельо ше национални меншини сами стараю же би мали проєкти през котри ришую проблеми и на яки способ держава матичного народу помага своєй меншини, бешедоване на округлим столу. Статистични податки о стану финансийох националних меншинох барз значни. Кед же би национални совити почали правиц бази о своїх приманьох по шицких основох котри можу мац и зоз тим виходзиц вец до приповедки и знука заєднїци, и зоз векшинску заєднїцу, и зоз державу матичного народу, вец можеме приповедац же маме прави арґументи. У дискусиї участвовали представнїки Ханс Шидел фондациї, державних орґанох, представнїки националних меншинох.